patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isala ka nakamket ti dakes. Itdem kadakam. Ave Maria. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan kasikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti ipapatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na apo Diyos sa dakan ka sikat na yung kasatan karikita amin na babae na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama ken Anak ken ti Espiritu Santo. Kas iti punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan na iti basbasol mi, ispalo na kam ti apoy sa di infierno. Itulong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Tinay kadwa na gloria na misteryo, tinagloria anapat, ngayon uli na po Jesus sa dilangit, si babagi ken si kakararwa. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanamit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akasmet pamakawan mi, kadigiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamkat apo tami adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka.
sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami, ama nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakasida kami, ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami, ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami, ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami, ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami, ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami, ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikastanto metagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan nagiti basbasol mi, ispalan na kam ti apoy sa di infierno. Ituro mo amin ang kararawat sa dilangit, nang naroon natin makasapul unay ti kaasim. Ti may katlong naranya ka misteryoso ti ulog ti Espiritu Santo kadagiti apostoles agraman kini Apo Santa Maria. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito, iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamkit ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos dadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan na tibungot siya mo na po may sus.
Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos tadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babae na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kundi Anak, and ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem nagitibasbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di inferno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Iti may kapat na nagloria misteryo ti panakayunin na po Santa Maria sa dilangit, si babagi ken si kakararwa. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itden kadakam taltaw ito'y tekanan mit patinayon nga aldaw, pakawan ng matibasol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti na kabasol kada kami, di na kamet baybayan nga manugot si sulisog, isalakan na kam katapo tami nga dakas. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati neng gasatan kadagiti amin a babae, neng gasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay kas tanto metagnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan na itibasbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararawat sa dilangit nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kalimak en maudi ang nagloria na misteryo, so ti panakabalangat na po Santa Maria akasrea na ti langit ken daga.
Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dunteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem mo, tuy daga akas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw ito, iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamkit ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rita amin na babae, na yung kasatan na tibungat siya mo na po may sus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ipapatay mo. Gloria itama, kentanak, kenta Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kamte apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasim. O mararagtag. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamami. Salve sikat ti kararagan mi, da kami ang napagtalaw ng anak ni Eva. At pakpakaasi kam ken ka nga sumasainek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluaan. Ala kung makatalek mi, italo mo kadakam, dagita matam aman nga asi, ket inton malpas dito'y pamagtalaw. Ipakitam to kada kami ni Jesus, a bendito abunga ti tiyan mo, o mananga asi, o manakem, unasamit a Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Tapno maikari kami, kadagid inkarkari ni Apo Meso Kristo, nga anak mo ken Apo mi. Umararag tayo. O Diyos, ababenti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Ingunudan na kami, kadagiti gungguna ti agnanayon a panakaisalakan. Ipay mo kad Apo, nga babenti panagpanpanunot mi, kadagiti misteryo tinasantuan onay a rosaryo ni Apo Birhen Santa Maria. Tuladen mi, ligiti linaunda, ket magunod mi, digiti inkarida, gapumetlaing ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama,
Anak, and the Espiritu Santo. Amen.
sa tuy puso mi tapnuken ka ngay kari. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo, ti kararag tayo, ti pagyaman ni Judith Paguyo, ken ti pamilya na, hasta mo ti special intention ni Judel Ann Paguyo, hasta mo ti panigar kararag ken ni Joel. Kagabsat rambakan tayo, ti panangipakdaar, ti solemnidad ti panakapakdaar ni Apo Santa Maria, dahito tinangrugyanan ti panakaisalakan ti lubong, babaan ti siserrek ni Apo Isos, ti bagina ken ni Apo Santa Maria. Agyaman tayo, tada tayo na iraman tayo, napasanto tayo, ken agtultuloy ang mapaspasanto tayo gapo ken kuana. Pagbabawyan tayo ngorod dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti nasantuan a misteryo. Sika ana ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika situtugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Inday dayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, kadito'y dagakapyan, kadagiti tatawa na imbag ti banag, naknakemda ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daka daydaya wendaka agyaman kamken ka gapu iti naindakla. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiyang Hesu Kristo bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika magikan, kadagiti basbason ti lubong, kasyan na kami. Sika mangikan, kadagiti basbason ti lubong, awaten kaday ko araraw mi. Sika situtugaw iti makannawan ti
siksika o Apo Jesu Kristo tinasantwa siksika ti Apo siksika iti kangatwa iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo at ibugbog tong anak mo, mangala iti kinatao na, iti uneg ti tiyan ni naenggasatan a Birhen Maria, ipaay mo kadi, tada kami amamati iti nangisalakan, at nangisalakan na paypayso a Diyos ket tao, maikari kami ang makiranod iti kina Diyos na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Impakamo ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkid daw ka iti Apo a Diyos mo ti pagilasinan. Mabalin nga aggapo ti pagilasinan iti yuyang ti lubong dagiti natay wenno jengato sa dilangit. Insungbat ni Ahaz, sa anak ngagkid daw ti pagilasinan, saan ko asuoten ti Apo. Iti daytoy kinuna ni Isaias, dumngeg ka, ita si kaakapututan ni Ari David. Di ka aya mapnek ang mangibus ti anos ti tao, ta ibusempay ti anos ti Dios. Ngarod, ti Apo a mismo ti mangted ken ka ti pangilasinan. Adda balasang a Birhen a masikog, aganak to iti lalaki, ket panaganan nanto ti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Adtuyak Apo nga agtungpal ti pagayatam. Dagiti daton ken sagot di mo tarigagayan, di mo kiddawen ti daton a mapuuran, wenno daton tapno ti basol mapakawan. Inikkan nakket di iti lapayag tapno mangeg ka, iti kasta kinunak adtuyak. Adda dagiti bilbilin mo kanyak iti libro ti linteg. Ti panangtungpal iti pagayatam o Dios isot ragsak ko. Ipapusok dagiti panursurom. Iti taripnong dagiti amin at taom o Apo, inyeg ko tinaimbag adamag amang isalakan ka. Ammom adjakto agsardeng amang ipadoyak-yak. Jak ag inlimlimed ti damag ti panangisalakan mo. Kanayon nga ibagbagak ti kinapudnom ken ti panangispal mo. When jak inlimlimed ti diagbalbaliw nga ayat ken kinapudnom, iti dakkel at taripnong dagiti tattaom. Ti maibasa na adaw ti surat dagiti Hebreo. Ni kaanuman saan nakabailan ti dara dagiti baka kinkalding ikaten dagiti basol. Daytoy ti gapuna nga tiyaay ni Kristo ditoy lubong kunana ti Dios. Di mo tarigagayan dagiti sakrifisyo kindaton ngem isagana anak ti maysa a bagi. Di ka may ayo kadagiti daton ang mapuuran iti altar. Ken kadagiti daton ang mangikat kadagiti basol. Iti kasta kinunak. Agtuyak o Diyos ang mga ramit iti pagayatam. Kas na isurat ti maipapan kanyak iti libro iti linteg. Umuna kunana. Di mo tarigagayan kindi ka may ayo kadagiti daton wenno animal ang mapuuran iti altar ken kadagiti daton
maikat kadagiti basol. Kunana daytoy nupay maidaton amin dagitoy kas mayan nurot itilinteg. Kalpasan na kunana adtuyak o Diyos ang mga ramid iti pagayatam. Iti kasta waswasen ti Diyos dagiti muna adaton ken insukat na ti panakaidaton ti Kristo ni Kristo. Agsipot ti naramid ni Hesukristo ti pagayatan ti Diyos. Mapasanto tayo, babaen, ti mamimpinsan panangidaton, ti bagina mitlaeng. Daytoy ti sao ti Apo. Madaydayaw ibalikas mo, maitantan o pinagan mo, maitantan o pinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo, ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa a balasang a birhen ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kenunana agragsak ka sika anay dumduma ti pategna ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakiriribok ni Maria ti insao ti anghel ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana di ka agboteng Maria ti pinaraburan na ka ti Dios. Agsikog kanto ipas ngay munto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus na indaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari akas kin David nga amana, ito rayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy idinto a maysa ak a birhen. Umaytoken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatuan. Daytoy ti gapuna anasantuan to ti ubing kat maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lopez, masikugan no pay bakit unayen. Innem abulanen ti sikugna, taawan ti saan akabailan ti Dios nga aramiden. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Daytoy ti songbat na no apaya nga ti ramrambakan tayo ti pannakayanak ti Mesias December 25. Ke March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Haan nga nyati piyesta yun, ma'am nati. Nyati Pasko yun. September sanya. Di man, September ti September ti Christmas yun. Isang umununa kayo, dada kayo ati ag Christmas sa pagamin nga madiji kwentayo. So nga September ay March 25, no bilangam siyam abulan eksakto December 25 ti pannakayanak. Diya ka muna nangalala nyo, bilang nyo, ini jay September ka, ag Christmas light kamutan nga, ag piyas-piyasta kay mutan. Diya mo umuna, nakasimana kay sapayan, tayo mo na nga roda. Diya, iti rason na, diya, ano, apaya nga dahito iti nakakwentaan na. Nukit kitaan tayo, from then on, idi kunan ni Apo Santa Marian, kasano nga maaramid kanyak dahito idinto tamay sa akabirhen, kunati anghel sa linungan na kanto ti Espiritu Santo hanggang agdanag.
Idi ko na niya po Santa Marian, adtuyak nga depende maaramid ko makanyak akas insaom nang rugin ti pan nakaisalakan ti lubong. Simreken ti pan nakaisala mangrugin nga agsikog ni Maria, simreken na igameren ti bagi ti Dios nga rod ke sao di mat sao ti mao. Na mangrugin nga tumao, nang rugin na isaknapen ti salvation napasanton ti lubong. Daytan ti simbaan nang rugin ti simbaan tayo dayta ti rason na no apaya nga nagdakkel nga piyesta dayto rambakan tayo ta isot ti pannaka igamer na kuno kitaan tayo dayto nga napasamak nakabaybayag nga inururay dagiti Israelita mano pulpulo atawan gasgasot ataw-tawan nga inururay da nga tinto kunana ni nyanaganan gaputan na parparigat da na napandadyan let ang indaldalan ti Dios na pandadjay let angen agreklamo da awan makan awan mainom inted amin ti Dios agreklamo da paylaeng nang ted ti saksakit ngilaw uleg nakadado da kitay sakit nga inkwada kadakwadan tapno laeng agsubli da iti Dios kanatangken ti ulo da ngem daytoy ninamnamad da nga mangisalakan tatangan ipablaak. Uri ti umuna nga maibasa, ang nanggagyo ni Propeta Isaias na ibaga ti mensahe ken ni Ahas, nga agkid daw ka iti Apo, a Diyos mo ti pagalisanan, anya ti kunana, aganak to ti Berhen, isunto ti mangisalakan ti Israel, from the beginning, na ibagbagan da ito eh. Uri pa di Genesis, idinalpas nga nagtibasol ti tao kakunana aganak to ti Berhen mangpunas ti basol mangpukaw mangikat ti basol ti lubong tatan daytoy sa tirambakan tayo napateg daytoy nga aldaw kanya tayo ta simreken iti pannakaisalakan nairaman tayo napagasat tayo mapaspasanto tayo kapag pagsusupad yan uri di theologian kami ada nagsaludsod kasano nga rod dagitay naiyanak sakbay ken ni Kristo. No ti pan nakaisalakan ken ni Kristo nga na imay ditoy lubong. Kasano nga rod dagitay sakbay. Awang nga rod na isalakan. Da kay man ti mangsaludsod. Kasano dagitay lugar nga haan nga nabunyagan nga naikamang ken Kristo. Ada diti kuna tayo nga DJ nga the desire, the baptism of desire kuna nga haan lang nga DJ tarigagay mo bunyagan ngam no surusurutem di galad balyos wan dagiti maiyanurot nga panursuro ni Kristo adda na tapan nakaisalakan ta before ken after ni Kristo before ora idisakbay paylaeng nakaraman ti pan nakaisalakan anya dagiti aramid umuna agayat ora hamanda nga nadamag ni Kristo dagiti agtartarigagay nga mahantay pay nadanon no agay ayat da respect for life haan nga bumbaem ta bumbaen na kamit haan nga kasjay pakawanem ken nyanaganan agayat respect for life ken common good ti aramidem kapag sayaatan ti kaadwan nakaraman tay amin ken Kristo isungat dalat tapan nakaisalakan asakbay ken ni Kristo kemas sigurado akada tayo nga nabunyagan nga adda ken ni Kristo mas na latlatak aji pagilasinan nga datayo nakaraman tay ken ni Kristo. Kanya nga dayto nga nangaramid. Kunak kasano nga mapaspasan to ti lubong? Kasano nga mapaspasan to tayo? Kasano nga anya naganan mapakpakawan ta ni Kristo ken ang pakawanan ti basol kunana ti maikadwa nga ay maibasa. Haan nga umanay ti dara ti nyanaganan kunana toy haan nga umanay ti dara ti baka wenno kalding nga mangikat ti basol ti lubong kadamamok kunana apo umay mo man blessed di balay may iraman mo tumot toy lugan may ay kawuna congratulations manang hindi mapanak hindi blessed di balay kasla adda dara na blisak jilugan ni adadara na apaya nakadungparen ke baro payla hangkag tagtagarin apo blinisan da mga imo na ti dara ti manuken taga Salcedo ka lang nga agpaiso agbalay ke masapol nga mapatagtedan masapol yamo no nangalalaan nyo dayta nga pamati masapol nga karurayan pay nga napintas ti kukuna tunod da nangisit na ke maday nya dayta haan nga umanay ti da idi nga min kanyada idaton dati altar, ti dara, ti kalding, karnero, baka,
Uuran da, saan tam na mapanjingay nga to, tam no pang pakawan ti basbasol. Ngum tatan simrek dito'y lubong, ti dakdakkel na patpatag adara, anya dayay, dara ti kordero ni Apo Isos. Simrek dito'y lubong, ti adda nga kadadakkelan adaton, indaton na ti bagina ni Apo Isos. Kaday ta ti kinagasat tayo sa anin nga dara ti kalding, sa anin nga dara ti baka, no di dara ti kordero ti naibuyat, tapno maaddaan tayo iti biyag. Isodaytan ni Apo Isos. Kakas ano nga paspasanton na ti lubong. Kas ano nga pakpakawanan na ti lubong. Si sasagana, anya ti maaramid, no nagbasol ti tao, si uuray ti pamakawan. Kung nangarod ni Santo Papa, dalay St. Francis. So natin ang ibaga. Nga kunana, kasladyak mamati nga adda, impyerno kunana, no addaman kunana, baka awan nagyan. Kaapaya, dakdakkel nga amang ti kaasi ti Diyos ngem ti basol ti tao. Gapo ti naibukbuk nga daran, nairaman tayo iti daytan, uray agbasol tayo manen, si uuray ti pannakadalos. Isugar dayto iti nakagasgasat tayo. Kasano mo ti pannakapasanto ti lubong. The same angel, isumo lang nga iso di anghel, nga napan kini Apo Santa Maria, kitain nyo at ipapanada ti anghel niya nagmayat. Si uulimek, duduwada. Haan nga grand entrance kuma. Adda general tayo, pamilya ayaw, nagmayat. Grand entrance, manipod ijay, Allah, dadtaan, tantaram, pam. Okay, honor magkanya tayo, Kasi siyempre, may pamilya tayo nga mo dito'y Salcedo. Ngam ti grand entrance ni Apo Isos na ulimek. DJ laeng ni Maria nga nakanumno mo. Kay kunana, hey Mary, agsikog kanto. Naisikatin na gasatan kadagiti. Awan na kaamam mo. Very silent, isasirek na kini Apo Santa Maria. Agsikog ka. Kasano nga maaramid dati ka awam mo't amawa, berhenak mo't. Sa linungan na kanto. Di same mo't laeng kasano pan nakapasanto tayo. Ti anghel mo laeng, nga ni baga kini Apo Santa Maria, isumot lat mga awis kanya tayo. Ang piyesta ko na yo, may kayo. Di arasaas na king ka nga, oy piyesta ingkan makimisa. The same angel. Hana nga bimakit, baka kano ko na yung nga apuna dahito yung anghel, apay naganak ta anghel. The same angel, di nangawis king ka nga ingka makimisan. Nagururay king ka ni Apo Isos. Isumo lang nga iso di anghel nga mangkulkuldit kanya tayong inaldaw nga agaramid iti naimbag. Isumo lang nga anghel ti mangibagbaga kanya tayong agdesisyon iti nasayaat. Awan sa bali. In the same spirit, isumo la ti Espiritu Santo ti mangsal sa lukob kada tayo, tapno mapaspasanto tayo akan kanayon. Ni Apo Santa Maria, ang tika sang katawan ken napasanto babaan ti panang sa lukob ti Espiritu Santo ken Maria simrek isumot lang ti mangpaspasanto kanya tayo. Amin nga aramidan tayo sakramento man, programa man, dagiti decision tayo, nohaan nga bendisyonan ti Espiritu Santo, nohaan nga pasanto ti Espiritu Santo, sugar nga Espiritu Santo, haan nga bad spirit, good spirit, Holy Ghost. No bendisyonan na dagiti trabaho tayo, dagiti aramid tayo, iso ti mangpaspasan to. Amin nga aramidan tayo nga sakramento, kuna tayo nga rod. Babaan ti bilag ti, kuna ni Apo Padin niya. Ipaay mo nga rod ti Espiritu Santo, tapno mapasanto, dahito'y adaton. It's not the priest, it's the Holy Spirit. Kuno di anghel nga nangawis, kini ay nangibaga kini Apo Santa Maria, isumot ti mangibagbaga kanya tayo, mangawawis kanya tayo, mangluklukat ti panunot tayo, i-validate mo ti Espiritu Santo. Isuna mo ti mga aramid nga nasantuan dagiti aramid tayo. Iso nga napasamak daytoy, na aramid daytoy, imay ti anak ti Diyos ni Apo Isos, daytoy panangipakdaar na. Iso nga nadaag ang piyesta kanya tayo. Kanya ti pagyamanan tayo. Uray na gano'ng nga problema, uray na gano'ng nga pakarikutan, gas-gasolina, gubgubat, we pray, agkararag tayo. Addan tulat ta panaggaraw, addan tulat ta panagtrabaho ti Espiritu Santo. Anya ting karina kada tayo, haan nga baybay anti Diyos, dagiti agtalag ken kuana. Haan apulos abaybay anti Diyos, dagiti agtalag ken kuana. Ti Espiritu Santo, iso ti mangbibiyag, iso mangpaspasanto kada tayo, hana tayo nga baybayan.
Lualwan tayo ti mamatiak, no dumanon tayo ijay ti mao ti aramid ti Espiritu Santo, agparintumang tayo asi uulimat. Mamatiak, iti Diyos Ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit kandaga. Mamatiak met kiniso Kristo, abugbog tong anak na kinapo tayo. At mao ti aramid ti Espiritu Santo. Tumakdar tayo. Inyanak ni Santa Maria Berhen, nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus na taikat na itanem. Imulog iti ayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit, kasi tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay, yakmet ti Espiritu Santo, patsyakmet ti Santa Iglesia Katolika, panagririnnanod dagiti sa Santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, at dantumet panagungar ti bagi ken biyag nga agnanayon. Santa Misa Ida Madapu Araraw Mikenka. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Diyos ti misteryo ti itatao ti bugbog tong nga anak mo, iso ti nakaiponganayan ti iglesyam, awatem kadagitoy daton mi, iti kasta, mapagasat kami, ti panangrambak mi, iti daytoy na indaklan a misteryo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo, agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos, gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Berhen Maria, iti panamati na timpakda artay anghel, babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo, sinikog na si aayat ti bugbog tong nga anak mo, ket impas ngay na iti baet dagiti tattao, tapno maisalakan ti tao. Iti kasta iti sidong ni Kristo, pimmudno dagiti inkarkarim iti ili nga iti Israel, ket pimmayso dagiti namnama dagiti nasyones iti nalablabes ngem dagiti inararapa apda. Anansata gapuken Kristo agrokbag ti dayag mo ti ehersito dagiti angheles, ket iti agnanayon agraragsak dayta saklang mo, iso nga ipaay mo kadi, ta itimpuyog memet tinakurapay atimek mi kat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos kadagiti amin, amin na parswa, di langit kandaganap no, iti pakay daydayawa, o sana iti kangatwa.
daydayaw ti uma itinagan ti Apo Hosana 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 iti kangatwa Hosana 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 iti kangatwa. Podno unay Apo, abiig ka kinasanto kat si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa mayawat to a maipaay kada kayo. Astamet akalpasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilagi. Itdem kadakam tel daw ito'y, di kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami.
O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan yak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayanuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may sala nga sa mapaimbagton. Kumararag tayo. Apo paseng kadam kadti unag dagiti isip mi, dagiti misteryo ti podno apamati, tapno da kami amamati, anapaypay so a Diyos ket tao ni Kristo asinikog ni naenggasatan a Birhen Maria, babaan ti bilag ti makaisalakan a panagungar na, mairagpat kamto iti agnanayon a kinagasat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Iraman tayo man nga kararagan kakabsat, dagiti agtrab-trabaho ti Santo Cristo, Milagroso Hospital ijay sinait, agrecollection datat ta ijay kabugaw.
kastamot into no bigat, recollection ti parokya ti St. Dominic de Guzman Paris, ijay lalo Cagayan. Tasapay kumata da ito nga aramiden da, makatulong ti na espirituan nga panagbiag da ket makatulong ti panagsanto da. Ti Apo at da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin din na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.